Hi bia hi zapi ko ko nih an chim duh lai lo. Zei ruangah mi nih huat kan ṭih cu? Thil dik kan chim tikah hin midang mi tampi nih an kan huat caan tampi um. Sinain Pathian bia cu vawlei nih an huat lai ti kha dawh kan cawnpiak cu. Amah Pathian duhnak kan kawlnak ah hin vawlei nih a kan huatnak caan tampi um. Zeiti awk ṭha lo ka hua ko hna seh. Malaysia ah hin Pathian pennak dirhnak nain mah pennak dirh hi a um pah rua tiah ka ruah cang. Laitlang zongah kanmah pennak pennak timi hi nan fiang ma dik. Pennak kan timi cu Mirang nih the kingdom of God a ti tikah the reign and the rule of God kha chim duhmi si. The kingdom of God Pathian pennak kan ti tikah Pathian nih a kan ukmi pennak kha chim duhmi si. Pathian nih ka nun hi a ka uk ding a si ti khi dawk kan kawl dingmi rak si cu. Nihin ni ah kannih cu Pathian nih a kan uk dingmi pennak nain kanmah nih minung pen ding kan i tim cang. Kei cu ma cu cu ka ngaihchia bak ko zeiti si zongah ka pianthar hlei ruang ka chimmi si lo. Zei ruang ah dah kanmah pennak hi kan kawl tuk? Laimi kan sining ah Malaysia hi hi hnu kum khat ni ah nan sining cu tampi a rei thleng te lai. Mi zeimaw cu bu tampi an rak dirh te lai, rak hngal te u. A piangthar hlei khun khi an si lo kho men. Zei ruangah nunnak ah kan hngalhmi thil tampi um ve cu. Zei ruangah timi hi tampi kan chim lo. Ka lung a ṭhat tawn lomi te khi a um i nihin ni ah ka lung a ṭhat lomi cu ya Bawipa nih a kan fialmi hi amah pennak kawl a si lo ma kanmah pennak hi zei ruang dah kan kawl ti kei cu ka ngaihchiat bakmi si. Nan duh ahcun ka hua ko u. Bawipa ka ṭanhnak ah midang huat hi zeihmanh ka rel lo. Pathian ka ṭanhnak ah anih nih siama siang siang cu ma ticun um ka ti hna seh zeihmanh ka rel lo. Zei ruangah ka renhmi ka Pathian pennak ka kawl ca a si. Laimi kan sining ruah hau. Khua pakhat ah ka kal i an ka timi cu man tuk kong ka chim ti khan tahchunhnak ka fiannak ka chimmi si cu nan vaivuan sual lonak ding ah siama a kan ti. Kan keimah crusade ka van kal hlan ah khan kan khua ah e cawnpiaktu pakhat a ra hnik i kan ṭih tuk a kan ti cu. Kan ṭih tuk a kan ti. Zei ruang ah dah nan ṭih tiah ka hal hna i anih cu mu a kan zoh ah hin a kan hngalh dih tiah an chim an ti. Ma cucu nan zum ma tiah ka ti hna i kan zumh pah zumh lo pa an ti. Ma cu tahchunhnak ah nan va zumh i a hmaan zong va si ko seh, tahchunhnak Pathian nih a pekmi ah hngalhnak a ngeih khawhmi um khawh si ve ko. Va hngal ko hmanh seh law zei ruang dah nan ṭih tiah ka hal hna i pakhat nu cu a lungthiang tuk i siama a caan caan cu minung kan si ve mu, thil sual tete kan tuahmi khi ka pahrung hei ti cu a lungthi thiang tuk ve ko, zia ṭha tukmi ka si kha ka timi hna cu. Vawlei ah hin Laimi nih hin Laimi kong ka chim lengmang zeipi dik khi ka lo pah ti kan miphun dawh ka dawt tuk cu. Khrihfa kan sinak dawh ka ṭenh tuk ve ca ka chim cu. Laimi zeimawzat cawnpiaktu dirhmun i a dirmi tampi hi Pathian ai kan cuh rua ti bak ka ruah cang kei cu. Kanmah pennak hi mi hip kan duh tuknak ruangah hin ning loin bia kan chimmi tam tuk cang. Atu hin mu khi hlan lio i a rak luan ciami ah khin an ti na khi a khua tu cu ka chim lai lo. Kanmah kan chuah hlan deuh khi si rua. Jesuh Khrih a ratnak kong kha an rak chim an ti. Tahchun ah thaizing nazi suimilam 9 le minute 15 mah bak ah Jesuh a ṭum ṭhan lai ti kha mipa pakhat nih ka theih dih a ti an ti. Mah cucu a ṭum ṭhan lai ti a ti tikah khan an thil vialte kha an zuar ti khan an um hna i vaivuan pin um i Jesuh Khrih a rat le rat lonak kong kha keimah nih ka zumh le zumh lo kong chim kaa timhmi si lo mu. I a zum min um ko, zum lo min um ko. Atu tiang tu cu Bawipa a khi a rak ra rih lo i a rat si le timhcia tein kan um ding si ko. Laimi hi thil pakhat ummi cu Pathian, Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a hngalh lomi hmanh kan hngalh cu. Bible hi ya ṭha tein kan rel lo ka ti ka ngaih a chia tuk. Ya zei ruangah dah Jesuh Khrih man nih ni hmanung bik ni kong cu ka pa lawng nih hngalh ti cu. Amah nih hngalh lomi ya kanmah chungin kan hngalh. Ma cu zei ruang dah nan rak zumh ve hna? Ka cu ka thin khi a vei hui ṭhan cang mi puar khun hi ka lo hui ka ngai thiam ko mu. Ka cu mu ka lung a fak tuk, ka ngaih chia tuk. Kanmah pennak kan duh i mi hi saikhaw thluak lei tuaktannak cun mu kan zoh hna lai i Tahchunhnak hika ka mit kha va chim hnga te action ka thiam pah ahcun hika rami lak ah hin nau inn zawtnak nan um silole pafah zawtnak ngeimi te sila ka pelh le lo cu. Mi hi vialte lak cu pafah zawtnak cu nan ngei le cu ta. Ka rami vialte hin lung zawtnak tlawmpal te a ngeimi nan um ti selaw nan ngei ko le cu pakhat hnih nih. Maka kha Pathian nih chimh theng salon saikhawn mi tei timmi pawl biachimnak si. Pathian nih a hngalhtermi hna an um ve ko ka el bak lo. Natein kei cu ka pelh sual cu Bawipa nih ka ngaithiam seh. Zakhat lakah 90 he cu kanmah lungthin in kan chimmi tam tuk. Hakha kong te hna khi thlacam biatak tein thlacam mi nih an rak chimmi tete um ko. Ka zumh ko ma kha ka zumh mi tampi. Ma cun mu kan nih cu a si dih ah khin kan theih tuk eh. A si hlan tu dakaw prophecy timi khi a hau cu. Laimi atu prophet piuh timi hi a paw tuk cang. Kan hawinu pakhat i a sia her tuk i siama siang siang ma kha va chim pah lengmang a kha ti. Lai ah ka kai tuk caah mu. Prophet piuh kan uar tuk. Kan prophet piuh dan hi i tuak hna usih. Pathian ai rolh dok kan i tim cu. Thil pakhat kan tiah keimah nih ka hngalh dih ti phun khin tlawmpal minung hi mu sai kho ning in kan chim si cun tlawmpal hi fak lak in in zoh hna selaw nan ke tlawmpal nan ka sing cia ṭih selo mu nan ka sing cia sun nan tlu kho bak cu kha sai khawn in tluk kho diar hmanh in nan ti hitin nan diar la lo ti hla nan sak tik zong ah nan ke te tin nan kar lan ti minung hi kan mit kan i chim tu tin kan diar cu tluk fawi tuk cang ma kha mi hi kong zong hi kan i fian ngai hau. Mah ca cun kan pennak kawl khi kan duh tuk i kan hngalh dih an in timi hna khi nan zumhmi hna khi nanmah zumhnak feh lo ca si. Nan zumhnak a feh ko cun ṭih awk pakhat hmanh zong um lo. Pathian airolh hi kei cu ka lungfah bikmi aa tel. Bible ah a kan hngalhtermi cu Pathian nih keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia lai lo ti. Pathian dang a timi khi phi a hme in a ṭial i nihin ni ah kan biak tukmi minung pawl zong nih tal. Laimi hi cu kan so hi a paw deuh tawn i hngalh lo ding tiang zong khi kan hngalh dih. Prophet kong kan chim i hlan lio mu Malaysia a rak cangmi te khi ho si sual cu ka va thei lo i Covid zawtnak lio ah lai an rak thlah len kha minung cu dam kan duh tuk tikah khan amen le hallelujah cu comment cun tam tipi cu a kum tu cu ka zah ti lo i 20 tahchunnak ah Covid a si a hmai kum ah vawlei cung ah Covid vialte a dih dih cang lai te prophet a piuh cu an rak piuh cu an rak tuah i mah ahcun oh minung nih cu dam kan duh tik cun kan amen to amah kha a si bik ti khan kan va ruah khawh men a hmai kum kha vawlei cung Covid in kan thih bik kum si. Vawlei cung hi a ra dingmi kong hngalh duk zong hi duh tuk hlah u. A fiang lomi kong hngalh duh tuk nain duh tuk nakin Bawipa he nun ṭi i kan tonmi sining ah dir khawh tu biapi deuh. Ma cucu ya kan lungfim lo ti hi ka khi tapung ka ṭuan ṭheo tawn mu. Ka chungle hmanh nih a caan cun ka chimmi hi a mi an ngaihchia an ti. A ho min theng ka chim lo. Kei cu ka tonmi tampi ca ti tiang hin huat lak hin ka um ve cu caan cun an thin phang pah ve cu lai ah kan kai tik khan. Nihin ni ah kanmah pennak hi kan kawl peng. Minung hi mu Pathian pennak a kawlmi hna hi ningcang tein an ṭhu dir cu sikan te zong khi an ngei eh. Khah ma cucu kan i ralrin hau i Laitlang ah hin atu hi ma cucu tampi kan ton i Malaysia hi nan tam tuk ve tikah khin ka sia cu nan herh i lungfim tein rak um thiam uh ti ka duh. Nihin ni ah keimah lungbiak innpi ka umnak ah hin Bawipa ka zumhnak ah kaa fiang tuk ko eh. A santhang Khrihfabu in nan um ah ka piangthar lo ti phun na ruah si ahcun nangmah na sinak ah khan Pathian sinah nun va ṭhum deuh la si ko. Chikkhat te nan hlawp tlo mennak hi a tak si rua tiah nan ruah ahcun nan i pelh kho ti te chim ka duh. Kan pennak kan kawl ning hi mu ngaihchia kan si. A tlangpi cun Laimi cu mi sifak kan si cu. Sifak kan sinak he aa pehtlaimi thil zong tampi a um kho ti te hi kan ruah thiam a haumi thil zong a um i nihin ni ah nangmah nih mi hip tuk timi cu kaan theih dih hei ti bantuk pawl ah khan mi nih kan kan i ṭih cang cu. Kan i ṭih cang tikah cun a lulu in amah kha Pathian bantuk in kan zoh cang. Nihin ni ah mu zumtu nu le pa u le nau hna hngal peng a hohmanh i Pathian an si lo ti rih fiang. Keimah zong hi Pathian ka si lo, Bawipa nih hmanmi lungtakep te lawng ka si. Mi lian ngan tuk zong ka si lo. Mi thlarau ram i a ngan tukmi zong ka si lo. Bawipa bia kha lungthiang tein a chimmi pastor pakhat ka si. Nihin ni ah kannih cu kanmah hi kan ngan bik peng. Kanmah i kan ngan bik peng hmai kan dir ah hin a si nemmam lo cu kha. Nihin ni a zumtu nan nunnak ah naa tinh bikmi cu Bawipa pennak kawl si peng ti kha rak i philh hlah. Ma cucu kan nun a ṭha tein kan ruah hau. Kan pennak kan kawl tikah hin a donghnak a phichuak a ṭha tawn lo dakaw. Vawlei cungah ṭih a nung bikmi ah a si ko tiah keimah nih ka ruahmi cu Pathian min ningcang lo hmanh hi techin fapar ca ṭih nung bik si khah. Vawlei ah a nungmi te kan sa. Vawlei ah kan zun ṭhan ding hi ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Nihin ni ah vawlei cungah cu bantuk cu tam tuk pei an rak um ve cang i Baibal ah pei tam tuk a kan fianter cang cu lungfim caan khi a cu cang ee. Cucaah na umnak hmun te ah hin diriam tein um ko law Pathian pennak kawl kan ti tikah hin cucu midang chimmi ah i rinh peng zong si lo. Mah tein dawkaw mah tein kawl phung su Pathian cu.